Ogu atandikiire omuri munisiparite kandi atandikiire ah'eirwariro erya Rukungiri Health Centre ya kana ahu tushangire abashaho 12 bonka abakozire kandi eirwariro ryine abashaho 36. Aha bashaho aha bashaho abashemereire kuba bari hanuya bashemereire kuba bari nk'abashaho kurenga 40 and above but they are few ekyenamba tinkuza kukigambaho they are few nogira ngu boona bariho these people this crowd these patients they wouldn't be here noreeba bamaraho na n'akaire kahango. Yagaruka yaaza ah'eirwariro erya Rwakabengo Health Centre ya kashatu kandi oku naho tushangireyo abashaho 12 kandi ryine abashaho 15. Wilberforce Ongoma Ahimbisibwe, ori omuhwezi wa RDC ahabwa Rukungiri naagira ngu amazire obwire arikutunga okwetomboitwa kw'abashaho ebicweka nkaaga ahari igana omuri Rukungiri nibakira kwosha aha mirimo yaabo. Abashaho tibakwatendinga barwaire nibabagambira kubi nambwenu omushaho weena orikumanya ngu nagambira kubi omurwaire omuri Rukungiri toyineyo space coz we okurwara akaija omu irwariro ryawe niguba gutaaba mushango hati ahabwaki noba nomugambira kubi infact noza kushanga ngu nobu orikuba nomugambira kubi nakaruru nikabaasa kurugiraho kimwe you are just attempting to kill somebody. RDC Ongom yayongyera yaagira ngu n'omurimo gwa ofiisi ya RDC okurambura purogyekiti za gavumenti. So nabwe na n'abo ab'okwiba emibazi abu turiyo na hati omuhigo ogu twaturimu n'oku nabo nituteekwa kureeka ngu twabakyaginga ogwa attempted murder because hariho abokushanga nk'omushaho omwe waatwara emibazi y'eirwariro haine ogwo omubazi ogu gwanguza kutambira kwonka ahabw'okugira ngu okagutwara omuntu yaafa. So naiwe noba ori omwinazi, noba ori omwitsi kugira ngu omubazi gw'omurwaire waagwiba, gwamuburira finally waamugira ngu aze omu kiriniki yagugura, yaagaba ataine sente omu muhanda yaafa. Bo bamwe aha beebembezi omu marwariro agarambwirwe nibagira ngu emize y'okwosha bariyo nibagyezaho kugirwanisa. Gashakwa Dan Basibye. Minisita w'ebyanga Raphael Magezi araganiise bakuru b'entebe z'okubanza na bakuru b'entebe za kataano ngu gavumenti neza kubongyera.